Alhamdulillahi alamin wa afdhalus salati wa atammu taslim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kita bersyukur dapat jumpa kembali hari Kamis siang ini di pembelajaran kitab Sharaf Kaifa Tutqinus Sarfa. Minggu lalu kita membahas materi naibul fa'il umyah. Rangkaian dari fi'il mabni lil majhul. Fi'ilnya disebut fi'il mabni lil majhul, namanya maklum, fi'il maklum. Kemudian fi'il maklum itu fa'ilnya disebut isimnya disebut fa'il, selepasnya fa'il. Kalau fi'ilnya mabni lil majhul, isim setelahnya itu naibul fa'il, pengganti dari fa'ilnya. Kalau fi'ilnya maklum, isim setelahnya fa'il. Kalau fi'ilnya majhul, mabni lil majhul, isim setelahnya naibul fa'il. Mari kita sampai poin ke-6. Naibul fa'il, jenis-jenisnya ya ya. Jenis-jenis naibul fa'il. Kita masuk poin ke-7 hari ini. Naibul fa'il berbentuk dhamir, berbentuk kata ganti. Ummu Hafsah hadirah. Hadirah Ustaz. Dari Asabi. Dari Asabi Ustaz. Asabi qala ta'ala. Nomor 7. Nomor 7 bukan nomor 181 ya. Ada pun munfasil. Nomor 6 sudah ya. Kelas Ustaz. Kelas. Nomor 7 Muhafsah ad-dhamiru. Nama Ustaz. Ad-dhamirul asabi ad-dhamirul munfasil. Naib failnya berupa dhamir munfasil. Dhamir yang terpisah, munfasil. Nah, misla ma yustasna illa ana. Tidak ada yang dikecualikan. Tidak ada yang dikecualikan selain saya. Nah, mana fi'il mabni lil majhulnya? Illa anaknya munfasil. Kata kerja yang majhulnya dinamakan yustasna. Dikecualikan. Yustasna itu madhi apa mudhari dia, Om? Mudhari. Kalau maklumnya Istasna. Yang maklum yastasna ini yustasna. Yastasni itu maklumnya. Yastasni. Maklum. Mengecualikan. Yastasni artinya mengecualikan, yustasna dikecualikan. Dari maunya istasna, maunya istasna, yastasni. Istasna. Itu maklumnya yastasni. Majhulnya yustasna. Tidak ada yang dikecualikan kecuali saya. Mana naib fa'ilnya di sini, Om? Naibul fa'ilnya ana. Ya Allah, astagfirullah. Ana dhamirun munfasilun. Mabniun ala sukun. Fi mahalli raf'in naibul fa'ilun. Fi mahalli raf'in naibul fa'il. Ma ukrimah.
Ma ukrima illa anta. Tidak ada yang Tidak dimuliakan. ada yang dimuliakan kecuali kamu. Mana fi'il mabni lil Fi'il majhul? mabni lil majhul ukrima. Ukrima, Akroma, betul. Maklumnya akroma apa dia? yukrimu. Akroma yukrimu ukrima. Betul, akrama. Yukrimu. Ukrima tuh. Madi apa mudhari ukrima? Ukrima mudore. Betulkah mudhari dia? Iya ya tar. Akroma yukrimu jadi ukrimu. Akroma yukrimu. Ukrimu. Pertanyaannya, ukrima Baca apakah Ustaz. madi apa mudhari? Dimuliakan. Akroma. Mudore Ustaz. Yukrimu mudore mah berarti kalau ukrima apa ya? Anak. Maklumnya ini. Maklumnya Maklumnya akroma. akrama. Ala. Huwa. Akroma yukrimu. Jadi ukrimu madi. Ukrima. Ukrima madi Ustaz. Madi ya. Kalau mudore jadinya yukrima ya. Kalau Ustaz. kalau mudhari Mudore ukrim yukrima. tuh. Ukrim tuh ana. Yukrimu. Nam. Kalau mudhari ukramu. Ana ukramu. Ukromu. Ukromu. Ukramu. Kalau ini madi ukrima. Huwa. Ukrima. Itu fi'il madi bil majhul. Naib fa'ilnya Ukroma. Anak ibu failnya anta. anta atau dhamir Domirun munfasilun. mabniun Takdiru. Wa mabniun. Mabniun alal fathi. Fi di mahali mahal. raf'in. Fi mahali raf'in. Naibul fa'ilun. Hah? Satu lagi Om. Ma. Ma ukrima illa huwa. Nah, sama tuh Sama. polanya. Ini Tidak ada yang ada dimuliakan. yang dimuliakan kecuali dia. Mana fi'il mabni lil majhul? Mabniun lil majhul ukrima. Mudhari atau madi dia? Sama madi ini Ustaz. Madi juga. Maklumnya kan akrama. Makro ayah. Akroma. Nah, ukrima madi majhul. Ukrima. Nah, madi majhul. Kemudian huwa dhamir Wa domirun munfasilun. mabniun. Mabniun alal fathi. Fi mahali rab'in naibul fa'ilun. Sah. Maaf, sah. Bisa Om ya. Nah, Jazakallah khairan. Maaf, sah. apa Ustaz? Apa Ustaz? Muridah Samin bagian ke-8. Naib fa'il berupa ad-dhamir. Ad-dhamirul mustatiru. Kalau tadi munfasil, sekarang Dhamir mustatir, Ustaz. tatir tersembunyi dhamirnya. Naib fa'ilnya tersembunyi berupa dhamir mustatir. Mislah Mislah Khalidun yushkaru. Khalid sedang disyukuri. disyukuri, sedang diberikan ucapan terima kasih. Jumlahnya jumlah apa ini? Jumlah ismiyah, Ustaz. Jumlah ismiyah. Khalid mubtada'nya. Khalid mubtada. Khabarnya berupa khabar jumlah. Kabar jumlah. Yushkaru fi'il Yushkaru fi'lun mudhari'un. Mabniun lil majhuli. Nah, mabni lil majhul. Marfu'un Marfu'un bid-dhammah. wa naib fa'ilihi Naibul fa'ili. Dhamirun mustatirun. Takdiruhu huwa. Nah, ya'ud ila Khalid. Kembali kepada Khalid. Kepada Khalid. Nah, Ustaz. Yushkaru. Kalau maklumnya apa? Maklumnya yashkuru. Yashkuru. Nah, ini yushkaru. Yashkuru Wa Khalidan. takdir yashkuru Khalid. Khalidan. Takdir yushkaru Wa takdiru yushkaru huwa.
Dibayangkannya yuskar itu naik filenya huwa. Untuk muannas madhi. Hindu syukirat. Hindun Hindun disyukuri, diberi ucapan syukur. syukirat fi'il Syukirat fi'lun madin. Mabniun lil majhuli. mabniun Mabniun fathi. wata Wata litaknisi. litta'nis harfun mabniun Harfun mabniun ala sukun. la mahalla lahu min al-i'rab. Malalah. Wa na'ibu fa'ilihi Wa naibu fa'ili domirun mustatirun fihi jawazan takdiruhu hiya. nah yaud ila hind Yaudilah Hind. balik pada Hindu kan. Nam Ustaz. Nah takdirnya hiya tuh murida mustatir mustatir untuk domir apa saja tuh mudhari ana nahnu ya kan. Ana nahnu. Kalau madhi Huwa huwa hiya. huwa hiya. Kalau saya disyukuri Saya disyukuri. Ushkaru. ushkaru fi'il Filun mudari'un. Mabniun bil majhuli. marfu Marfu'un bidhammah. wa na'ibu fa'ilihi Ul fa'ili domirun mustatirun fihi wujuban takdiruhu ana. nah takdiru ana mustatir. Kalau nahnu nushkaru Ushkaru. syukran muridah jazakallahu Apa? khairan. Jazakumullahu khairan Ustaz. Berikutnya Mu Abdurrahman at-tasi'u Tasi'u ad-dhamirul muttasilu. yang ke-9 laif fa'ilnya berupa Dhamir muttasil. Kata ganti yang muttasil bersambung. bersambung. Qala Ada ta'ala. wujama, misalnya kan ada wujama, ada alifun isnain, Ada ada nun yang niswa. mufakkah, niswan. Qala ta'ala Qala ta'ala. Wala tudlamuna fatila. dan Dan kalian tidak kalian didolimi sedikit pun. tidak akan dizalimi. Dan tidaklah kalian tidak akan didolimi sedikit pun. Nah, mana fi'il mabni lil majhulnya? Tudlamuna. Madhi atau mudhari? Mudhari Ustaz. Mudhari, tudlamun. Ma'lumnya Tazlimuna. tazlimun, zalama yazlimu, tudlamun. Tudlamuna fi'il Fi'lun mudhari'un mabniun lil majhuli marfu'un wa alamatu rafihi thubutun nuni li'annahu minal af'alul khamsati. wa Wa wawul naibul jamaah wa wawul jama'ati dhamirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahali raf'in naibul fa'ili. nah naibul fa'il fatilan tamyiznya itu tamyiz. Oh, ini tamyiz Ustaz. Hmm. Kemudian yang madhi Wala wala mulita minhum ru'ba. pastilah kamu akan dipenuhi oleh rasa Takut. takut. Mana fi'il mabni lil majhul? Mulita Mulita madhi atau mudhari? madi majhul. Nah, kalau maklumnya Malakta. mala'ta mala'a yamla'u. Ayam Fi'ilnya laku. sahih mahmuz. Mulita fi'lun Mulita fi'lun madin mabniun lil majhuli mabniun ala sukuni litisalihi bi dhamiri raf'in mutaharrikin. wa Wa ta'u ta'ul mutaharrikatu dhamirun muttasilun mabniun ala al-fathi fi mahali raf'in naibul fa'ili. nah, fi'ilnya dhamir muttasil antah wala mulita. Kalau muttasil banyak ya. Tak fa'il ya. Tanam serta fa'il ta mutaharrikah. Nah,
Misalnya kalau kamu laki-laki ditolong, Nusirta. nusirta. Anti nusirti. Sirti. Ana nusir. Tu. Nahnu Nusirna. hum Nusiru. huma. Lil mudzakkari Nusiro. lil muannas. Nusirota. Hunna nusir. Nusir tunna. Hunna. Nusirna. Apa nih? Nusirna. Itu fi'il madhi lil majhul dengan naib fa'ilnya domir Domir tak fa'il. Domir mutasil. Apa Ustaz? Domir mufasil ta tak. au Nah, jam'ah niswa. niswa aliful itsnain, ya kan? Nah, Ustaz. Mafhum ini? Insyaallah. Alhamdulillah faham itu Ustaz. Bismillah. Bismillah. Kita baca rangkumannya. Munailah mungkin. Mulakhasu. Fadilah. Munailah. Hadir Ustaz. Mulakhasu bina'il fi'lil madhi lil majhuli. Rangkuman bentukan fi'il madhi lil majhul. Nah, fi'il madhi yang tidak ditulis fa'ilnya. Ya, diketahui fa'ilnya. Ya, secara umum ala wazan Fu'ila. fu'ila. Ghalibnya itu fu'ila. Awalan yudhammu. Awalan yudammul harful awwalu wa yuksaru ma qabla akhirihi idza kana sahihal akhiri. Ini yang pertama. Didommahkan huruf yang pertama dan dikasrahkan sebelum akhir apabila akhirannya itu huruf sahih. Oh, sah. Bukan huruf illat. Contohnya yang maklum kataba. Kataba, majhul, kutiba. Kutiba. Daraba. Doroba, duriba. Nasara. Nusiro. Asani. Idza kana al-fi'lu. Idza kana al-fi'lul madhi mudha'afan. Dumma awwaluhu faqat. Apabila fi'il madhinya mudha'af. Jenis sahih mudha'af yang memiliki gandaan huruf. Gandaan huruf. Ya, hanya didommahkan huruf awalnya saja. Nah, tanpa dikasrah sebelum akhir. Nah. Ya. Mis yang maklum syadda. Syadda. Yang majhul madhi syudda. Ya. Tanpa dikasrah sebelum akhir. Nah. Karena memang asalnya syudida tuh. Syudida. Ya kan? Asalnya syudida. Lalu ada pengidghaman syudda. Madda. Mudda. Nah. Antara lagi sabba. Subba. Atau yang jenis mudha'af. Al-thalith idza kana mabdu'an bi hamzati waslin zaidatin. Dhamma awwaluhu wa thalithuhu. Apabila berawalan dengan hamzah wasol. Hamzah tambahan. Hamzah wasol tambahan. Didommahkan huruf pertama dan ketiganya. Ala wazn ifta'ala, infa'ala, istaf'ala. Misal yang maklum. Yang maklum istakhraja. Istakhraja mengeluarkan. Istakhraja. Ada hamzah kan di awal, hamzah wasal ya. Nah. Dan kita jadikan majhul di dhammah awal dan ketiganya. Ustukhrija. Sudah sih.
Istakhrija, ustukhrija. Yang lain istaqbala. Ustuqbila. Nah, atau yang khumasi ihtarama. Uhturima. Bagus. Inhazama. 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 Unhuzima. Unhuzima. Kemudian arabi. Idza kana. Idza kana al-fi'lu mabdu'an bita'in za'idatin dumma awwaluhu wa thanihi wa kusira ma qabla akhirih. Apabila fi'ilnya didahului dengan ta zaidah, kemudian didomahkan huruf Maka pertamanya, didomahkan huruf maka pertama. didomahkan huruf pertamanya dan keduanya, dan huruf keduanya, dan dikasrah sebelum akhir. Ala wazan tafa'ala atau tafa'ala. Misal allama yang maklum. Ta'allama, tu'ullima. Kan di dhamma huruf pertama dan kedua kan? Naam. Ta'allama tu'ullima. Taqabbala. Taqabbala, tuqubbila. Nah, taqabbala tuqubbila. Taqarraba. Apa Ustaz? Taqarraba. Taqarraba, tuqurriba. Nah. Al-khamis wa in kana. Al-khamis wa in kana ma akhiril fi'lil madhi harfa maddin quliba ya. Apabila huruf sebelum akhirnya fi'il madhi ada huruf matnya diganti dengan ya. Ya. Fil jenis ajwaf ya. Nah, Ustaz. Ba'a. Majhulnya bi'a. Bi'a. Qala. Qila. Diganti ya. Huruf alif matnya diganti ya. Kemudian as-sadis idza kana thanihi aw thalithuhu alifan zaidatan tuqlabu wawan lindimami ma qablaha. Apabila huruf kedua atau ketiganya itu alif tambahan, maka diganti dengan waw. Karena berbaris. Karena ada huruf dhammah sebelumnya. Lindimami ma qablaha. Karena ada huruf. Apa Ustaz tadi? Huruf berbaris dhammah. Lindimam. Karena ada huruf dhammah sebelumnya. Na'am Ustaz. Apabila huruf kedua dan ketiganya alifnya tambahan ala wazan fa'ala atau tafa'ala atau misalnya wazan fa'ala. Contoh yang maklum syaraka, syurika. Itu huruf kedua. Huruf kedua alif kan? Naam. Zaidah. Syaraka, syurika. Contoh lagi jahada. Juhida. Tuqlabu wawan, diganti alifnya dengan waw. Karena huruf sebelumnya dhammah syu. Lindimami ma qablaha. Karena ada huruf dhammah sebelumnya, lindimam. Ustaz. Syukran. Munaila jazakallahu khairan. Ustaz. Ummu Syamsi. Mudhari kita mulakhasu. Bismillah. Mulakhasu bina'il fi'lil mudhari'i lil majhuli. Ringkasan bentuk fi'il mudhari yang dimajhul. Yang dengan pola majhul. Dengan pola majhul. Wahid
Yudomu harfal awalu. Yudamu, ulangi Om. Yudomu. Yudomul harful awalu wa yuftahu ma qabla akhirihi. Didomah kan? Didomahkan huruf yang pertama dan dipathahkan huruf yang sebelum akhir. Nah, kalau madi di kasrah sebelum akhir, kalau mudhari di fathah Sebelum akhir. sebelum akhir ya. Contoh yang maklum, Yang maklum, yasma'u, mendengar, dia sedang mendengar. sedang mendengar. Majhulnya, Yusma'u, dia sedang dipendengarkan. didengar, Sedang sedang didengar. didengar. Yaktubu, Yaktubu, yuktabu, yansuru, yunsoru. asani, fa'idha kana. Asani, fa'idha kana ma qoblal akhiri wawan aw ya'an tuklabu ila alifin. Yang kedua, Yang apabila kedua, apabila huruf sebelum akhirnya wawu atau iya, maka dibalik atau diganti dengan alif. ketika fiilnya mu'tal ajwaf, yasumu, Yasumu, yusomu. yusamu, itu ada wawu kan sebelum akhir ya, Nah, Ustaz. kita ganti alif, yusamu. Atau dengan ya, yabi'u, Yabi'u, yubi'u. bukan sama tadi betul, diganti alif, ya-nya. Yabi'u, yuba'u. Nah, yabi'u sedang menjual, Menjual, sedang dijual. yuba sedang dijual, yuba. Yaqulu, Yukolu, yaqulu, yasiru, yusaru. yusaru. Asalis, Asalisu, idza kana al-fi'lu mabdu'an bihamzati aw nunin yuklabu harful mudhara'ati ila ya'in aw ta'in. apabila Apabila fi'il yang didahului apabila oleh hamzah, apabila fiilnya dimulai dengan hamzah, apabila fi'ilnya yang dimulai dengan hamzah atau nun maka dibalik huruf maka ganti huruf huruf mudhar, mudhari'ahnya diganti maka huruf mudhari'ahnya diganti dengan ya atau ta. ahtarimu yang maklum Maklum, ahtarimu, yuhtaramu. nah, ahtarimu fiil mudhari' maklum. Ahtarimu saya sedang Memuliakan. memuliakan. Kalau yuhtaramu, Yuhtaramu, dia sedang dimuliakan. dia. Arabi, Arabi'u, idza kana al-fi'lu mudhari'u naqisan au mu'talul akhiri tuklabul ya'u awil wawu alifan. Apabila apa? fi'il mudhari yang bentuknya nakis atau mu'tal akhir diganti ya atau wawunya dengan alif. Contoh yang maklum, yada'u, Yada'u, yud'a. yada'u memanggil, Dia sedang memanggil. Yud'a, dia dipanggil. yarju berharap, Yurja, diharapkan. diharapkan. Yatlu sedang membaca, Yutla, sedang dibacakan. dibaca. Boleh ya, Musyamsi, jazakallah khairan. Amin wa iyyakum ya Ustaz. Ummu Muhammad, hadirah, Hadirah tadi. awjud, tatbiqun, Tat tat tatbiqun ala bina il fi'li lil maf'uli
ujabun Mujabun. anhu. Nah, penerapan. Praktek Praktekannya pada penerapan. Nah, praktek pada bentuk fi'il mabni lil maf'ul atau majhul. maf'ul itu ya Ustaz ya. Penetapan pada fi'il bentuknya maf'ul. Mabni majhul. Memiliki jawabannya. Mabni majhul. Naam. Petunjuknya ibni. Ibnil af'ala ibnil af'ala allati tahtaha khattun lil maf'uli ma'at tawdihi. Bentuklah fi'il-fi'il yang digarisbawahi. Bentuklah fi'il-fi'il garis yang dibawahi untuk maf'ul bersama dengan apa Ustaz? Tahu dengan Penjelasannya. membentuknya. Oh, dengan Penjelasan. dengan penjelasannya. Naam. Itu semua fi'il-fi'il yang digarisbawahi semuanya fi'il ma'lum. Naam dimajhulkan Ustaz maksudnya. Kita majhulkan ya. Naam. Al-awwal qala ta'ala. Al-awwal qala ta'ala fasaufa yad'u subura. Nah, yad'u itu Yad'u ma'lum. fi'il ma'lum dimajhulkan dengan cara mengganti huruf huruf waw dengan huruf alif Naam. Ganti menjadi dengan alif. dan mendomahkan huruf mudhara'ahnya. Nah, menjadi apa? Yad'u menjadi Jawab. yud'a Jawabannya apa? Yud'a Ustaz. Nah, yud'a. Yad'u, yud'a. Karena jenisnya fi'il mu'tal apa, Mutal nakis Ustaz. Syukran. Muhammad. Bagus. Apa Ustaz terus putus? Naam. Yang semisal itu yarju. Yarju. Yarju menjadi yurja. Ya, nah. Syukran. Alhamdulillah. Ummu Halim. Bagus enggak jaringan? Qala ta'ala. Ummu Halim juga enggak stabil. Sepertinya. Ummu Ridha. As-sani. الثاني قال تعالى وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Di situ fi'il ma'lumnya ya'idu. Ya'idu. Ini mu'tal misal dia, Nah, Ustaz. Madinya apa? Madinya wa'ada. Wa'ada. Misal ya kan? Nah, Ustaz. Wa'ada ya'idu. Sekarang majhulkan ya'idu. Yu'aduna. Yu'adu. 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 Majhul yu'adu. Caranya bagaimana, Di huruf mudhoro'ahnya didomahkan dan difathahkan huruf sebelum akhir. Nah, kemudian huruf ilatnya dikembalikan lagi. Ya kan? Nah, Ustaz. Asalnya mati itu ya'idu, yang asalnya dihapus ya'idu yu'adu. Muncul lagi Yu'adu. Yu'adu. Dijanjikan. Seperti walada melahirkan Wulida. Mudhari. Mudhari. Walada. Yalidu. Yalidu menjadi Yuladu. yuladu. Wasala yasilu. Wasola yasilu. Yusolu. Yusalu. Naam. Yusalu. Disambung. Syukran. Umurida. Ummu Abdurrahman. As-salis. Qala ta'ala. قال تعالى واختار موسى قومه 70 رجلا.
Fi'il ma'lumnya ikhtara Naam. Ikhtara. Taro. Berawalan hamzah dan mu'tal. Ajwaf. Buat. Hmm. Ini madhi apa mudhari'? Madi Ustaz. Madi Madhi. maklum. Kita majuhkan menjadi alifnya diganti apa? Diganti biasanya doma. Tapi untuk menyelesaikan yang ta jadinya ikhtiro. Nah, alif ditukar menjadi Jadi alif ditukar menjadi ya. ya, ikhtira, dipilih. Ikhtara memilih, ikhtira dipilih. Dipilih. Nah, ikhtara, ikhtira jadinya, Ikhtiro. Nah, ya kan? Ustaz. Contoh lainnya yang semisal ikhtara, Ikhtaro, ikhtiro. yang semisal dengan ini, Oh, yang semisal dengan ini. Apa ya? Istada, nah, istida. ikhtida, Terus ihtada. Ala wazan ifta'ala. nah, ifta'ala ajwaf ya. Waf, nam, Ustaz. Ifta'ala, yafta'ilu. Ihtaja tuh sama ihtaja. Ihtaja, ihtija. Nah, ihtija. Ihtaja membutuhkan. Ihtija dibutuhkan. Nah, dibutuhkan ihtija. Ihtija. Ihtaja ihtija. Fi'ilnya fi'il mu'tal Ajwaf. ajwaf dari bab ifta'ala. Ifta'ala, yafta'ilu. Syukran. Abdurrahman. Afan. Umma Hafsah Arabi. Ar-Rabi qala ta'ala wa yaral ladzina utul ilma alladzi unzila ilaika mir rabbika huwal haqqu wa yahdi ila sirat. Nah, di sini ada fi'il ma'lum mudhari'nya yara. Yara tuh. Yaro dari aro Ada ya Ustaz. dari ro'a. Maudinya ro'a. Ro'a yaro Ismu apa tuh? Ro'a. berarti nakis. Nakis. Bagaimana cara memajuhulkan yara? Yaro jadinya yuro, Yura. Didhammahkan huruf didomahkan huruf mudharaahnya dan di fathah dan di fathah sebelum akhir. belum akhir. Yara, yura. Yuro. Nah, fi'il nakis ya. Nah, Ustaz. Yanha, Yanha anha jadi yunha, yarda, yardo yurdo. yurda. Nah, kemudian satu lagi, yahdi. Yahdi. Berarti ahda Itu nya. dari hada. Maudinya Hada sama nakis berarti saja. sama nakis. Hada. Yahdi Hada memberi hidayah. yahdi berarti yuhda. Yuhda. Diberi hidayah. Yuhda. Contoh lainnya, yamshi, Yamsi yumsa, yarwi, yarwi yurwa, yanwi, yanwi yanwi yunwa. Pilaf juga bisa. Ada huruf pilaf di belakang pokoknya. Syukran Ummu Hafsah jazakallahu khairan. Syukran. Ummu Naila al-ayatul khamisatu. Khamis qala ta'ala alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Di sini fi'il ma'lumnya mana, Om? Maklumnya yuwaswisu. Yuwaswisu dari madinya wasa. Yuwaswisu. Dia jenis rubai mujarrad. Ya kan? Asli 4 huruf. Kita majhulkan. Yuwaswasu. Yuwaswasu, diwaswasu.
Caranya dia Perhatilah. mendomahkan Dia domahkan huruf yang pertama dan dan difathahkan sebelum akhir. nah, Suaranya yuzalzilu, putus. Yuzalzilu. yutarjimu, Yutarjamu. yutarjamu. Yuk, bisa ya? Insya Allah Ustaz. Jazakallah khairan. Ya Ustaz. Ummu Syamsi as-sadis. As-sadisu. Qala ta'ala liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Bernama al-ayat as-sadisah. Al-Fath al-ayatu. Ayat ke-6 ya? Ayat Iya, ke-6. Bukan 6 ke-7 ya? atau 2? Tuh, ke-6 kita kan urutannya dari 5. Tadi Ummu Naila. 6. Karena nomor 6 Ibu Oke. Murni. Qala ta'ala wa aqamas sholata wa ataz zakata wa lam yakhsha illa at-taubah Nah, ayat as-samaniyatu asyara. di sini fi'il ma'lumnya Fi'il maklumnya yaitu aqama. aqama madhi apa mudhari? Aqama madi. Madhi. Betul. Mu'tal ajwaf kita majhulkan menjadi Di domah huruf awalnya hmm, ukima. dan diganti alifnya dengan Diganti alifnya dengan ya. ya Oh, uqima. Sahih karena fi'ilnya mu'tal ajwaf. Aqama uqima. ukima. Nah, Contoh lain afada. afada ufida. Ufida. Arada. Urida. Urida. Syukran Ibu Murni. Apa maksudnya? Ummu Aqilah. Ahlan wa marhaban. As-sabi ayat ke-7. Ummu Aqilah ada. Ummu Muhammad mungkin. Sama nih Ustaz. As-sabi yang ke-7. Kan Hamaniyah kita. Sabi. Oh, na'am. Qala ta'ala liyaghfir lakallahu ma taqaddama Ya. min Lam, dzambi lam, lam ta'lil mansub selepasnya bi'an bi an. dimansub mudhari'nya. Oh, liyaghfiroh. Na'am Ustaz. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Nah, di sini ada fi'il maklum taqaddama, ya kan? Taqaddama ya taqaddamu Majhul kan? jadi eh, tuk tuqaddima. Bukan. Bukan tuqad. Tuqad. Taqaddam tuqaddima. Tuqaddima betul. Betul. Tuqaddima. Nah, tuqaddima. Tuqaddima ahsanti saya akhtatu. Tuqaddima. Di dhamma awalnya dan Nah, Ustaz, tuqaddima. di dhamma huruf pertama dan huruf yang ke Di mendomahkan yang awal dan yang keduanya di kasroh. sama. Yang kedua di dhamma. Awal dan yang keduanya di domah dan di kasroh sebelum akhirnya Ustaz. Ta'akhkhara juga tuh. Ta'akhkhara. Ta'akhkhara tu'ukhira. Nah, tu'ukhira. Nah, taqabbala. Taqabbala tuqabbila. Syukran. Muhammad. Hafal, Ustaz.
Ummu Hafsah As-Samin. As-samin qala ta'ala fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Istakbara itu maklumnya Ummu Hafsah. Istakbara Istakbara madi apa mudhari'? istakbara yastakbiru ustukbiro. Nah, menjadi ustukbira di dhammah huruf pertama dan Itu huruf pertama dan ketiga dan di kasroh sebelum akhir. contoh lain istakhraja. Istakhroja ustukhrija. Nah, syukran Ummu Hafsah. Apa Ustaz? Apaan? Ummu Abdurrahman At-Tasi'. قال تعالى ود الذين كفروا لو تفعلون عن أسلحتكم Dia ada maksud ود wadda tuh jenis mudha'af, fi'il madhi مضاعف mudha'af. hanya Majhulnya mendomahkan nah hanya mendhamahkan huruf awalannya saja. saja nah, tanpa di kasrah sebelum akhir. Ustaz. Aslinya wudida. Aslinya wudida. Sama seperti tadi tuh syadda Sudah. nah syukran. Afan. Mu'akilah simak masih. Ummu Nailah. Nah, Mu'akilah Ustaz. ya, Mu'akilah mungkin. Al-Ashir. Ashir qala ta'ala qad kana lakum ayatun fi fi'atain iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillah Fi'il ma'lumnya di sini tuqatil tuqatilu kita majhulkan menjadi muqatalun. bukan pakai mim. Kenapa pakai mim? Jangan pakai mim. Tidak kedengaran suara Ustaz. Ulangi. Tuqatila menjadi tuqatilu menjadi Tuqat tuqutila. tuqutila. Di dhammah huruf pertama dan keduanya. Tuqutila di dhammah huruf pertama dan keduanya. Dan alifnya diganti waw. Tuqutila. Tuqutila. Berarti taqa tuqutila. Ala wazan taf. Tuqutila. Ala wazan tuqatilu. Tafa'ala. Tafa'ala yutafa'alu. Tuqatilu. Ini dari bukan tafa'ala dia. Qatala yuqatilu. Fa'ala ya. Dari fa'ala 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 yufa'ilu. Namsat. Jahada Jahada yujahidu. majhulnya Juhida. juhida. Untuk qatil. Atau emang wazan tafa'ala nih? Tafa'ala ya tafa'alu. Tuqatilu. Tuqatilu. Siapa yang tahu wazan ini? Tuqatilu maklumnya? Taqotala. Nah, taqatala Ya taqotalu. Nah, tapi dia di dhammah. Ya kan? Fi'atun Di dhammah berarti qotala. Qatala yuqatilu. Ya kan? Wazannya fa'ala ya? Ustaz. Fa'ala yufa'ilu. Qatala yuqatilu. Qotala yuqatilu. Qotalatan. Nah, syukran Abdurrahman. Afan. Ustaz. Ummu Nailah al-ayatu al-hadi asyarah hadi asyrata. Qala ta'ala A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Di sini fi'il ma'lumnya yang pertama itu Toba qaba. Jenisnya mu'tal ajwaf, maka alifnya kita ganti diganti dengan ya. menjadi Tiba tiba. Kemudian ta'ulu jadi ajwaf ya. Ala, ya'ulu, ta'ulu. Maka cara majhulnya di dhammah. Huruf pertama wawunya diganti Wawunya diganti. menjadi alif. Oh, nah, Ustaz. Ta'ulu Ulu. menjadi Tu'alu. alu seperti yaqulu Yuqalu. yuqalu. Syukran. Munailah. Apa Ustaz? Berikutnya Ummu Syamsi Athani Asyarah an Abi Safwanah ibni Umairah. An Abi Sufwan bin Umairata bi'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sarawila qabla al-hijrati farjahali fa'arja'ali fa'arjahali. Arjaha. Di sini fi'il ma'lumnya Bi'tu bi'tu. Kita jadikan majhul. majhul, ini fi'il ajwaf ya. Berarti sirtu. Sirtu surtu. Surtu. Berarti Bi'tu bu'tu. bu'tu. Nah, bu'tu. Ya kan? Di dhammah huruf Di pertama. dhammah huruf yang pertama dan huruf yang terakhir. Nah, sama terakhirnya. Syukran. Murni. Apa Ustaz? Khairan. Selesai latihannya kita, Om. Latihan pertama dari pembahasan naibul fa'il. Berikutnya materi latihan bisa dijawab sendiri. Setelahnya itu pembahasan tentang hukum taukid fi'il dengan tanwin. Menegaskan fi'il dengan tanwin dengan nun taukid. Masih ada waktu sebentar, kita akan bahas materi tambahan tentang naibul fa'il. Umur itu mungkin kita baca kisah. Ana ambil dari kitab Nahu Silsilah Mustawa Tsalits. Min nawadiri juha. Di antara kisah unik Di antara kisah unik. Juha. Apa Juha, Ustaz? Nama orang. Nama laki-laki dari kalangan tabi'in dia. Di antara kisah unik Juha. Yang paling benar dulu pendapatnya Juha termasuk dari kalangan tabi'in, dia orang soleh. Cuman kebanyakan orang nggak tahu aja. Ada kisah-kisah yang dibuat-buat seakan-akan beliau diibaratkan sebagai tokoh jenaka, padahal beliau orang soleh. Juha. Di antara kisah unik Juha. Juha nama laki-laki ya. Kita baca kosakatanya. Al-kalimatul jadidatu. Kosakata baru. Tusalla, yatasalla. Tasalla, yatasalla. Tasalla itu artinya terhibur. Tasallabi. Kata kalimatnya tasallal atfalu. Yatasallal atfalu
bilu'abihim. Anak-anak itu merasa Anak kecil itu merasa terhibur terhibur dengan dengan lu- permainan. permainan mereka. Ibtada'a. Ibtada'a ya btadi'u. Ini membuat melakukan perbuatan yang belum pernah ada. Oh, ibtada'an nasu kafiran minal kisosi. Manusia banyak membuat banyak Manusia membuat melakukan hal yang belum ada dari manusia kisah. banyak melakukan membuat kisah yang banyak. Manusia banyak membuat kisah. Kemudian mudahishun Mudahisun. artinya ajib, sesuatu yang Oh, dahsyat, yang mengagumkan, ajib. Mudhish. mudahisun, mudahisatun. Nasaba Nasaba yansibu. Menisbatkan. Yansibun nasu. Yansibun nasu tifla li abihi. Manusia. Dia menisbahkan anak kecil kepada ayahnya. Nasaba yansibu menisbatkan. Haira. Haira itu keheranan gitu. Keheranan, kebingungan. Haira wasfun muannas, mudzakarnya Hayatun. bukan hayatun, bukan. Yang atas. Haira sifatnya muannas. Hairun muz. Mudzakar. La yadri madza yaf'alu. Dia tidak mengetahui apa yang dia lakukan, Ustaz. Nah, jadi kebingungan artinya haira, wanita yang kebingungan. Ilhahun dari maudinya alaha. Alaha yulihu. Ilhahun masdarnya. Ilhahun. Mendesak terus-menerus, mendorongnya terus-menerus, mendesaknya. Hadda'a yuhaddi'u. Hadda'a yuhaddi'u ini membuatnya tenang. Hudu. Hadda'a bukan hadda'a dia. Membuatnya sakana. Hadda'a itu menenangkan. Rau'un. Ketakutan. Rau'un ini masdar khaufun, rasa takut ya. Rau. Takut warahbatun. Kemudian radiun. Radi lawannya jayyid. Radi buruk. Lawannya baik tuh. Jayyid. Baik. Radiun buruk. Suhu jayyid. Kemudian aghaza yughizu. Nah, membuatnya marah. Aghaza yughizuhu. Aghdabahu. Lawannya arbah. Membuatnya ridho. Jadi artinya membuat marah. Apa diartikan? Yatasalla. Dari matinya tasalla kan? Tasalla yatasalla. Ibtada'a yabtadi'u. Mudhishun nasaba yansibu.
Hayro. Ilhahun. Hadda'a yuhaddi'u. Raw'un. Rodi'un. Ahozo yughizu. Nah, baca kisahnya. Lihuja nawadi Bukan huja. li Li, lijuha. li juha. Jim dulu ya bacanya. Oh, na'am Ustaz. Afwan Ustaz. Lijuha nawadiru kasiratun yatasalla bihan nasu. Juha memiliki kisah unik Juha memiliki kisah unik yang banyak, yang dengannya manusia merasa yang dengannya manusia merasa yatasalla. Apa tadi itu? Merasa ter, Terhibur. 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 Nah, waqad udiat Wa qadib di'atin nawadiru wa qilat al-fakahatu alfu. Ada barisnya Murido. al-fukahatu wa nusibat ila juha wa nusiya qailuha. Nah, sampai situ. Waqad udiat. Sungguh Sungguh telah dibuat kisah-kisah unik dibuat kisah-kisah unik dan dikatakan al-fukahat, kisah jenaka. fukahatu Kisah jenaka. dan dinisbatkan kepada juha. Nah, manusia Manusia qailuha, orang yang mengatakannya melupakannya itu Ustaz. bukan melupakan, kan majhul kita. Ya, dilupakan. Dilupakan. Kita sedang bahas apa, Om? Materinya Majhul Ustaz. majhul. Berarti di dan telah dilupakan orang yang mengucapkannya. Mengucapkannya telah dilupakan. Hmm. Wala tu'lamun nawadirul lati qalaha haqiqatan. Dan tidak Tidak diketahui kisah-kisah unik yang dikata yang dia ucapkan. Nah, Ustaz, Yang dia ucapkan yang dia ucapkan haqiqatan secara hakiki. secara hakiki. Ya. Wa hadhihi nadiratun Wa hadhihi nadiratun mudahishatun tuqalu ala lisanihi. Kisah unik ini. Dan inilah kisah unik. Inilah kisah unik yang mencengangkan, yang membuat takjub, Tuqalu yang diucapkan dari lisannya. Dari lisannya. Lisannya siapa? Lisannya Juha. Juha. Apa kisahnya di bawah? Ja'atim ra'atun hayra ila Juha tulihu alaihi ilhahan. Telah datang seorang wanita yang hayra, kebingungan. Tadi kan ada. Nah, Ustaz, belum sempat mencatat. Yang kebingungan kepada Juha. Tulihu ilaihi. Yang mendasaknya. Yang mendesaknya, mendorongnya. Ilhahan. Secara sebenar-benarnya. Mendesak. Fahadda'a min rawiha.
Lalu Wasa'al lalu dia menenangkan menenangkan dari rasa takutnya. takutnya. Wasa'alaha Wasa'alaha madza turidina, aturidina dan dia bertanya kepadanya. dan dia bertanya kepadanya, apa yang kamu inginkan? Mm. Faqalat Faqalatimra'atu Faqalatil mar'atu, Faqalatil mar'atu lalu perempuan tersebut berkata, Tusullimatil yauma risalatani min Baghdada. telah diterima hari Telah ini Hari ini dua buah surat dari Baghdad. dari Baghdad. Ar-risalatul ula, Atul ula min Mustafa bni warisalatus saniyatu minal qadi ammi. surat yang pertama Pertama dari Mustafa anakku, dan surat yang kedua dari Hakim pamanku. Faqala Juha, Qala Juha, maka Juha berkata, wa maza turidina minni, dan apa yang aku ingin apa yang kamu inginkan dariku? apa yang kamu inginkan dariku? Faqalatim mar'atu Faqalatim mar'atu, maka wanita itu berkata, innama tuqsadu ya Juha liyu'ana qasiduka. Sesungguhnya apa yang kamu maksud, wahai Juha? Bukan apa yang kamu maksud. Apa yang dimaksud ya Ustaz? Apa yang kamu tuksadu? Inama tuksadu. Sesungguhnya kamulah yang dimaksudkan gitu. Sesungguhnya kamulah yang dimaksudkan wahai Juha. Liyu'ana, agar dibantu qasiduka, orang yang bermaksud kepadamu. Jadi agar dibantu orang bermaksud kepadamu, orang bertujuan kepadamu. Faqala Juha, maka Juha berkata, walimaza la yuqsadu akhuka au yutlabu abuka likitabati risalataini. Juha berkata, dan bagaimana? Walimaza, bukan bagaimana. Limaza, kenapa ya Ustaz? Kenapa? Dan kenapa? Yuqsadu, saudara laki-lakimu yang tidak dimaksudkan atau ayahmu, atau diminta ayahmu diminta untuk menulis dua surat. Fa'ajabat laqad mata abi wa ghaba akhi. Maka dia jawab, sesungguhnya ayahku telah mati dan saudaraku tidak hadir. Ghaba. Faqala Juha, innani a'tadiru. Maka Juha berkata, sesungguhnya aku minta uzur. Aku minta uzur. Sesungguhnya aku minta uzur. Falaisa li waktun lis-safari ila Baghdada. Maka aku tidak memiliki waktu untuk bersafar ke Baghdad. Faqalatil mar'atu ma tulabu. Ma bukan tulabu dia. Tuliba. Tuliba Ustaz. Naam fu'ila. Tuliba min kasafaru. Maka itu berkata, apa yang diminta darimu? Bukan apa dia, bukan bertanya. Mana via?
Penafian. Nafikan tidak. Perjalanan itu tidak diminta darimu. Bukan. Matul memingkat. Kamu tidak diminta untuk Kamu tidak diminta untuk bersafar. bersafar. Tuliba Nah, minka. innama tuliba minka. Kamu tidak diminta untuk bersafar. Wa innama tuliba minka risalatani tuktabani ihdahuma ila Mustafa wa thaniyatu ilal qadi. Nah, wa innama hanya saja yang diminta darimu. Apa Ustaz? Sesungguhnya yang diminta darimu Dua surat itu ditulis. Salah satunya kepada untuk Mustafa dan yang kedua untuk Qadi, Hakim. Fadhahika Juha. Juha, maka Juha tertawa. Wa qala iza katabatur risalataini fasawfa yuz'aju Mustafa wa yughazul qadi li'anna khatti radiun. Nah, apabila aku menulis dua surat itu, menulis jawaban ya maksudnya. Jika aku menulis jawaban dua surat tersebut, jika aku menulis jawaban dua surat itu, maka Mustafa akan dibuat galau, yuz'aju dibuat risau. Galau. Wa yughadul qadi, hakim akan dibuat, dan hakim akan dibuat apa Ustaz? Marah. Tadi kan ada. Oh iya. Buat marah. Hakim akan dibuat marah. Li'anna khoti radiun. Dikarenakan karena tulisan tanganku jelek. Wala tustata'u qari'atahu. Bukan qari'atahu tapi qira'atuhu. Tidak dapat untuk dan tidak bisa untuk dibaca. Walihadza la budda an azhaba ma'arissalataini li aqra'ahuma binafsi. Nah, oleh karena itulah haruslah saya pergi bersama kedua surat itu ini untuk membacakannya. Aku dapat membaca keduanya dengan diriku sendiri. Masya Allah. Nah, ini kisah jenaka daripada Juha. Ya, dia mengelak untuk menulis jawabannya karena tulisannya jelek. Tidak ada yang dapat membacanya. Jadi dia jawabannya seperti jawaban yang membuat gelak tawa. Tidak, orang tertawa. Tanpa diartikan ya. Nah, Ustaz. Dari atas lagi, panjang. Waktunya nggak cukup lagi. Lijuha nawadiru kathiratun yatasalla bihan nasu. Waqadi batu di'atin nawadiru waqilatil fukahatu wa nusibat ila juha wa nusiya qailuha wala tu'lamun nawadirul lati qalaha haqiqatan wa hazihi nadiratun mudhisatun tuqalu ala lisanihi ja'atim ra'atun khayra ila juha tulihu alaihi ilhahan fahadda'a min raw'iha wa sa'alaha maza turidina faqalatim mar'atu tusullimatil yawma risalatani min Baghdada ar-risalatul ula min Mustafa bni wa risalatus tsaniyatu minal qadi
عمي فقال جها وماذا تريدين مني فقالت امرأ فقالت فقالت المرأة إنما تقصد يا جها ليعانى قاصدك فقال جها ولماذا لا يقصد أخوك أو يطلب أبوك لكتابة الرسالتين فأجابت لقد مات أبي وغاب أخي فقال جها إنني أعتذر فليس لي وقت للسفر إلى بغداد فقالت المرأة ما طلب منك السفر وإنما طلب منك رسالتان تكتبان إحداهما إلى مصطفى والثانية إلى القاضي فضحك جها وقال إذا كتبت الرسالتين فسوف يزعج مصطفى ويغاظ القاضي لأن خطي رديء ولا تستطاع قراءته لهذا لا بد أن أذهب مع الرسالتين لأقرأهما بنفسي. Nah, di sini banyak fi'il majhul kan? Umur Naam. Ridha Nah, Ustaz. dari awal tuh. Yang pertama majhulnya Majhulnya. Yang pertama ubtudi'at. ubtudi'at. Maklumnya Maklumnya ibtada'a. ibtada'a. Nusibat. Nusibat Maklumnya nasaba. nasaba. Tu'lamu wala tu'lamu Ta'lamu. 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 Nusiya Nusia. Nasiya. nasiya. Syukran. Muridah. Ustaz. Ummu Hafsa mungkin li juha Lijuha nawadiru kasirotun yatasalla biha nasu wa qad ibtudi'atin nawadiru wa qilatil fukahat wa nusibat ila juha wa nusiya qailuha la wala tu'lamun nawadiru allati qalaha haqiqatan wa hadhihi nadiratun mudhishatun tuqalu ala lisanihi ja'at imra'atun hayra ila huja tulihu juha. alaihi ila juha tulihu alaihi ilhahan fahadda min fahadda'i min rawiha Fahadda'a bukan haddai fahadda'a min rawiha wa sa'alaha madza turidina faqalat al imra'atu faqalatil mar'atu imra'at faqalatil tadi mati itu imra'atu faqalatil imra'atu mar'atu faqalatil mar'atu tusullimatil yauma risalatani min Baghdad. Ar-risalatul ula min Mustafa bni war risalatu tsaniyatu min qadi ammi. Faqala juha wa madza turidina minni faqalat al-mar'atu innama tuqsadu ya juha liyu'ana qasiduka faqala juha limadza la yuqsadu akhuka aw yutlabu abuka likitabihi risalataini fa ajabat laqad mata abi wa ghaba akhi
Faqala Juha innani a'tadiru. Falaysa li waqtun lisafari ila Baghdada. Faqalat al-mar'atu ma tuliba minka safaru wa innama tuliba minka risalatani tuktabani ihdahuma ila Mustafa wasaniyatu ilal qadi. Fadohika Juha wa qala idza katabtu risalataini fasawfa yuj'aju Mustafa wa yughadul qadi li anna khatti radiun Nah, wala tustata'u qira'atuhu nah. lihada labudda an adhhaba ma'ar risalataini liaqrahuma binafsi liaqra'ahuma binafsi. Jadi dia mengelak, si Juha mengelak untuk Dia nggak mau, diminta bantuan. alasannya nggak ada waktu karena tulisannya jelek. Nah, ini minta Cuman untuk menulis jawabannya. Ya, tapi dia mengelak. intinya nggak mau dijawab ya Ustaz ya. Nggak mau dia. Nggak mau bahas. Cuma bahasa halus. Nah, Bikin alasan. beruzur dia. Minta uzur. Oleh karena itu, saya harus pergi bersama 2 surat itu. Iya. Agar saya dapat baca Sedangkan keduanya saya dengan tidak ada waktu. Padahal bukan itu tujuannya. Alasannya. Nah, karena dia ada uzur aja nggak bisa bantu gitu kan. Nah, nggak membantu. Alasannya tulisannya jelek. Nah, gitu. Syukran. Maaf, Ummu Abdurrahman. Langsung. Li Juha. Belum satu. Li Juha nawadiru kasiratun yatasalla bihan nasu. Wa qad ibtudi'at nawadiru wa qilatil fukahatu wa nusibat ilah Juha wa nusiya qailuha wa la tu'lamu nawadiru lati qalaha haqiqatan wa hadhihi nadiratun mudhisatun tuqalu ala lisanihi ja'ati imra'atun hayra ila Juha tulihu alaihi ilhahan fahadda'a min raw'iha wa sa'alaha madza turidina faqalatil mar'atu tusullimatil yawma risalatani min Baghdada ar-risalatul ula min Mustafa bni wa risalatul tsaniyatu minal qadi ammi. Faqala Juha madza turidina minni faqalatil mar'atu innama tuqsadu ya Juha liyu'ana qasiduka. Faqala Juha walimada la yuqsadu akhuka au yutlabu abuka li kitabati risalataini fa'ajabat laqad mata abi wa ghaba akhi. Faqala Juha innani a'tadiru falaysa li waqtun lis-safari ila Baghdada. Faqalatil mar'atu ma tuliba minka safaru wa innama tuliba minka risalatani tuktabani ihdahuma ila Mustafa wa tsaniyatu ilal qadi. Fadhahika Juha wa qala idza katabtu risalataini fasawfa yuz'aju Mustafa wa yughatul qadi li anna khatti radiun wa la tustata'u qira'atuhu li hada la budda an adhhaba ma'a risalataini li aqra'a huma binafsi. Nah, Ummu Abdurrahman, mafhum kisahnya? Mafhum Ustaz. Karena ini Ustaz, tulisannya kurang bagus. Ya, beralasan dia.
Nah, Anak Ustaz, yang bagus. biar dapat jalan-jalan lagi gitu kayaknya Ustaz ke Baghdad. Padahal kan cuma diminta untuk nulis Nah, jawaban kan, jawaban suratnya. nah, Nah, tapi beralasan mengelak, dengan insya Allah. Bunda Menolak secara halus. secara halus. Secara halus. Syukran, Abdurrahman. Apa, Ustaz? Umu Syamsi, Fadli Bismillah. Lijuha nawaridu kasiratun yatasalla bihan nasu. Hmm. Wa qad di atit nawadiru wakilat al fukahatu wa Hmm. nusiyat ila juha wa nusiyaku Nusibat wa nusibat ila juha wa nusiyaku iluha wali tu'lamu wala tu'lamu wala tu'lamu nawad nawadaru nawadir nawadiru ko koliha bukan hakikotan qaliha fil madhi kolaha hakikotan wahadihi nadiratun mudhisatun tuqalu ala lisanihi ja'at imra'atu hayra ila imra'atun nakira tuh ja'atim ra'atun ja'at imra'atun hayra ila juha tuliju alaihi ilhahan tulih tuh tulih tulihu alaihi ilhahan fahadda min rawiha hadda'a yuhaddi'u fahaddaha fahaddaha min rawiha wa sa'alaha mada turidina faqalat al imra'atu tusallimatil yawma imra'at kalau ada alif lam al mar'atu faqalat al mar'atu tusallimat al yawma risalatani tusallimat ulangi tusallimatil yawma risalatani min Baghdada bukan tusallima tapi tusullima nah dhammah tusullimatil yawma risalatani min Baghdada arisalatul ula min Mustafa ibni warisalatus saniyatu minal qadi ammi. Qadi ammi sebentar Sambung. Faqala Juha wa ma'da turidina minni faqalatim ra'atu innama faqalatil mar'atu innama tuqsadu bi juha ya juha liyu'ana qasiduka faqala juha walimada la yuqsadu ahuka au yutlabu abuka likitabati risalataini fa'ajabat laqad mata abi wa goba akhi faqala juha
innani a'tadiru falaisa li waktu li safari ila Waktun, Baghdad. nakira. Nakira dia. Waktun. Falaisa li waktun li safari ila Baghdad. Faqalat al-mar'atu ma tuliba minka safaru wa innama tuliba minka risalatani tuktabani ihdahuma ila Mustafa wasaniyatu ila al-qadi. Fadohika Juha wa qala ida katabtu risalataini fasawfa yuz'azu Mustafa wa yugodul qadi li'anna khatti radiun wala tustata'u kira'atuhu lihada la budda an adhaba ma'a risalataini ya aqra'ahuma binafsi. Nah, la buddha an adhaba. Bisa diartikan, nah karena itu saya harus membawa dua surat itu ya. Dua surat itu. Harus Agar aku dapat membaca keduanya dengan diri sendiri. dengan sendiri. Syukran. Apa nih? Ummu Aqila mungkin? Hadirah? Nah, Ustaz. Juha. Bismillah. Li Juha nuwadiru kasiratun. Nawadiru kasiratun yatasalla bihan nasu. Wa qad ibtudi'atin nawadiru wa qilatil fukahatu wa nusibat ila Juha wa nusiya qailuha wa la tu'lamun nawadiru allati qalaha haqiqatan wa hadhihi nadiratun mudhishatun tuqalu ala lisanihi. Ja'at imra'atun hayra ila Juha tulihhu alaihi ilhaha fahadda'a min raw'iha wa sa'alaha madza turidina qalatil mar'atu tusullimatil yawma risalatani min Baghdad ar-risalatul awla minal Mustafa bin Bukan aula, muannas. Ar-risalatul ula. Ar-risalatul ula min Mustafa ibni war risalatus tsaniyatu minal qadi ammi. Faqala Juha wa madza turidina minni faqalatil mar'atu innama tuqassadu ya Juha liyu'ana qasiduka. Faqala Juha walimadza la yuqasadu akhuka au yutlabu abuka likitabati risalataini fa ajabat laqad mata abi wa ghaba akhi. Faqala Juha innani a'taziru falaysa li waqtun lis-safari ila Baghdad. Faqalatil mar'atu ma tuliba minka safaru wa inna ma tuliba minka risalatani tuktabani ihdahuma ila Mustafa wassaniyatu ila al-qadi. Fadhahika Juha wa qala idza katabtu risalataini fasawfa yuz'aju Mustafa
ويغاظ القاضي لأن خطي رديء ولا تستطاع قراءته ولهذا لا بد أن أذهب مع الرسالتين لأقرأهما بنفسي. Nah, syukran. Mu'afinah. Jazakallah Nah, khairan. Afwan. Muhammad. Nah, Ustaz. Bagus, Ustaz. Fadlan. Langsung. Nah, dijuhah nawadiru kasiratun yatasalla bihan nasu wa qadib tudi'atin nawadiru wakilat al fukahahat wa nasib wa nusibtu Bukan. Bukan nusib itu. Tapi wa nusibat ila juha wa nusiya ko iluha wala tu'lamun nawadirul lati qalaha haqiqatan wa hadhihi nadiratun mudahhisatun tuqalu ala lisanihi ja'atin imra'atun hayra ila juha tulihu alaihi ilahahan fahad da'a min raw'iha wa sa'alaha madza turidina wa qalatil mar'atu tusallimatil yauma. Bukan tusallima, majhul. Na'am. Tusallimatil yauma risalataini min ba'dada. Marfu, bukan risalataini. Marfu. Na'am, al yauma risalatani min ba'dada. Arisalatul ula min Mustafa ibni warisalatu saniyatu minal qadi ammi. Faqala juha wa madza turidina minni wa qalatil mar'atu innama tuqsadu ya juha liyu'ana faqasiduka faqala juha walimadza la tuqsidu ahuki bukan tuqsidu. Kalau tuqsidu maklum. Na'am, yu Allahu Akbar. Walimadza la yuqsidu ahu ini Fathah sebelum akhir. Yuk sodu, na'am Ustaz. Walimadza la yuqsodu ahu kah? Oke, Ustaz. Betul, sudah betul. Akhuka. Oh, benar. Walimadza la yuqsodu ahuka au yutlabu abuka li bihi na'am bihi risalataini batir risalataini betul lakot mata enam perempuan tadi hiya. Oh, baca beti. Beti lakot mata beti bukan hiya. Oh, ini ya, tatanis. Fa'ajabat lakot mata abi wa ghaba akhi. Faqala juha innani a'tadiru falaisa li waktun lisafari ila Baghdada. Wa qalatil mar'atu ma talabu min kasafaro wa innama bukan talabu majhul ya. Tuliba, na'am. Ma tuliba min kasafaro wa innama tuliba min naibul fa'il marfu. Na'am. Ma tuliba min kasafaru na'am Ustaz wa innama tuliba min risalatani
tuk tabani ihdahuma ila Mustafa wa saniyatu ilal qadi. Faduhika juha wa qala iza katabtu risalataini fasaufa yuz'aju Mustafa wa yughadhul qadi li'anna khatti rodiun wala tastati wala tustata'u qira'atuhu lihadza labudda an azhab labudda an azhaba ma'ar risalataini li aqra'ahuma binafsi. Nah, syukran Muhammad. Alhamdulillah. Apa tadi? Besok kita sambung lagi insyaallah. Judul baru ini ya. Selesai naibu fa'il ya. Nah, Ustaz. Allahumma taqabbal Allahumma zidna ilman nafi'an subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum, Ustaz. Semangat belajar ya. Insyaallah. Nah, Ustaz.